Selamat datang Anda memasuki wilayah channel Bumi Ranah Minang. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Eh, lupo sanak tu mah. Hola. Den dapat cepat. Loading sakali. Kedua. Kemana bagi karbit deh? Makan dulu. Indak katumbang tapinang renyo. Itu kurang lagi, ah. Minyak agak gede dah. Kumu ah tambah baru deh. Kalua minyak di bawah pancing. Banyak minyak ada, Kak. Ah, itu sakena, itu dah tu. Sulit sakena. Ah, itu. Eh, jangan, junior. Ah, itu boleh. Hei. Oh, dah. Ah, tu bayo lah. Banyak punya, weh. Dia mangarang situ. Yang ni, diam, bah. Takut, Mas. Ompen nang pantai. Jangan ompen-ompen. Nang ompen-ompen, pandang deh, nang ompen-ompen. Udah lah, Bang. Udah lah. Ketua sok, Bang. Wow, wow, wow. Dipanggang, dipanggang pun kan tadi dah. Ah, pancing, woi. Kau ndak anu moloki api, baru situ melati-melati. Dah, kau ndak mau melati. Ndak anu muidi dalam. Banyak pangi. Ah, buya. Hola, tu, buya lah. Ah. Ah, tu. Dah. Ah, tu. Dua ni. Jangan budi lah. Bangun dulu. Iko masuk, eh. Bunyi lopi-lopi, seng. Olah tu, anci lu, kau panjang lu. Dah panjang bona lah kita bar. Iyo dah sini. Nak buka dia bunyi tu. Ya, lopi tu siap cukup ah. Olah kuat. Yang sikong dah tindih. Dua kamu kaji ni namanya. Yang boleh-boleh juga ni. Bang baru dah. Udah, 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 udah. Hah? Kalau duit ya. Tuan cek, tuan cek ah. Cobaan. Dion. Kan. So. Edit sajo kok dulu tu dore. Eh, ancik lu. Taruih lah. Tanang lah. Ini lah. Bos. Lah, belum makan, sok kida makan lagi dah. Kau lah dawak, kau ni dorang, kau ni lah. Nang sawak motor ni. Indo, aduh, ah. Bra? Oh, saminik salun sampai lah. Tolong sawak-sawak, Tek. Kojak ni, agak. Hola, kawan. Alhamdulillah. Lah. Tu lah lamo roti dah. Dek diri lai. Lamo pacah lai. Ah, lah tu hilang sakali lai, ya. Oh, gang. Nah, banci. Olah. Olah. Ambil lah, lah. Den dadon punyo awak gandak tu sawok gerah. Olah. Encik lu. Pukul tangan deh nanti. Ha. Selah. Oh, dadang. Minyak, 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 minyak. Ha. Terima kasih. Nantikan video selanjutnya.